hormati kami, Ketua Moderamen, Pendeta Agustinus Purba, si niamati kami, Ketua Klasis Sibolangit, Pendeta John Tarigan, bage pe Ketua Klasis Jakarta Banten, bage pe kita kerina pertua diaken BPMR si lima runggun, ras pe pengurus perminggun STAR, ras pe bage si niamati kami, Pendeta Joyce Rusli Pusing, enggo baba kita i bas firman Tuhan. Bujur, i bas jam kesempatan enda banci silakoken sada kegiatan si i ja enda merupaken salah sada dinamika si idahken tim PI i bas ngelakoken sada pelayanan, khususna bas Klasis Sibolangit. Jadi memang harus siakui, kondisi zaman si bas gundari memang lanai terlepas daripada teknologi. E makana bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas perencanaan si enggo itetapken Moderamen i bas tahun 2020 enda, engkapken salah sada adalah pengembangan teknologi informasi. Nah, inget kami makana pas tahun 2019, ketika kita ncakapken program 2020, labo terbayangken kita bagenda. Tapi ternyata dinamika si muncul jauh berbeda. E makana sidah kami, teknologi informasi enda tuhu-tuhu harus dimanfaatkan, harus dikembangkan. Sebab bagi seh gundari bulan 3 murenda, enda kegiatan pelayanan kita i bas Jakarta Pusat terhenti. Tapi puji Tuhan, alu fasilitas teknologi informasi enda, enda banci silakoken. Ya, makana ketika ketua tim PI ncakapken kerna si enda, enda langsung sambut kami alu meriah ukur. Sebab memang kita harus berbagi. Memang kita harus share. Sampai bas kami Jakarta Pusat, surat si aloken kami si terakhir i bas Moderamen nari, kerna maka kita si megegeh nampati si la megegeh, enda sudah menjadi motivasi. Sebab bagi si ras-ras Jakarta Pusat 65 tahun lebih enggo berdiri, lit dua situhuna moto si ipake, engkapken pertama GBKP Jakarta Pusat sebagai gereja pelopor. Enda secara sejarah enda enggo sieteh. Makana nai orang-orang tuanta memulai gereja Jakarta Pusat di kota Jakarta, nai gelarna Gereja Sumur Batu dan terus berkembang mengembangkan piga-piga gereja dari si enggo berdiri i Pulau Jawa, malahan gundari enggo seh ku Kalimantan, ku Bali, ras seterusna. E makana si peduaken kerinduan kami ka pe bas Jakarta Pusat sebagai gereja oase. Enda harapken kami kerinduan enda pe harus kami realisasiken, e makana dikareh kam pagi runggun Perteguhen, tah runggun Batu Layang, runggun Kuala, runggun Sayung, Ulu Hawar, tapi pe perminggun STAR reh kam pagi ku Jakarta, cuba pagi nindu, payo nge enda gereja Jakarta Pusat ni gereja oase. Sam kai makana kataken kami bage, endalah kerinduan kita, gelah bas kesibuken-kesibukenta si gundari pe, memang gundari lenga kita banci tatap muka langsung. Tapi paling tidak pelayanan-pelayanan si bagenda rupa enda perlu harus ditunjukken bas eksistensinta sebagai gereja. E makana ndai pe ketua tim PI enda enggo mereken sada mimpi besar ke depan sebagai gereja misi. Enda pe kerinduan. Adi niku, enda banci kerina semua dilaksanakan, tergantung kita. Benar maukah kita untuk menjalankannya dan melaksanakannya penuh dengan komitmen, full komitmen. Nah, makana harapken kami bas jam suari enda, kita kerina si enggo ngaloken fasilitas enda, mari ras-ras simanfaatken enda, sioptimalken enda. Dan harapken kami pe tentu melalui Moderamen lebih sangana kami ngerana, makana aku sendiri menghubungi Pendeta Purba, gelah banci ras-ras menyerahken enda, tujuannya hanya satu. Gelah banci sidah bahwasanya kita juga berbuat sedikit, tapi bisa nanti menghasilkan dampak yang besar ke depan. E makana bas Moderamen pe harapken kami kerjasama pagi, nilai dengaken cakap kunci situhuna kam fasilitas enda si bereken, enda hanya berbentuk fasilitas saja ngenca. Situhuna perlu ka nge enda situhuna si serahken ka pe atau si fasilitasi ka pe dengan pendidikenna. Contohna penggunaan komputer yang baik, fasilitas untuk training ras deban. Nah, ini tentu kari melalui Moderamen. Ini pe kari Jakarta Pusat bersedia untuk sebagai pendukung untuk program-program si bagenda. Sebab kai, ke depan teknologi informasi ini lanai terbendung. Dan ini memang satu-satunya cara untuk kita bisa berbagi, untuk kita sharing. Ya, makana lebih kataken man tim PI, coba pagi sigi, pagi si Klasis Sibolangit. Banci nge kari bas kuta Batu Layang nge ibuka fasilitas je, ibukana pagi laptop e, banci nge kari terterima sinyal. Enda pe sangana sijajaki, makana pagi adi banci melalui tim PI, tolong pagi sharingndu sitik koordinatna jah. Sangana enggo sipindo ku tim ahlina, makana bila perlu pagi sipasang antena. Gelah antar kuta pe banci ia sharing, antar PJJ banci ia sharing. Sada keuntungenna kal fasilitas enda, enda banci kita erdempak ayo. Ya, bagi gundari aku denga, e denga kang kuidah Pendeta Tarigan, alang nai likang nai jah Buluh Hawar, Pendeta Rocky Tarigan nina, ya, pernah kami jumpa bali. Tapi perban kuakap Buluh Hawar enda la kueteh, memang Tarigan ka kin kuidah kerina, kain, tapi nai Rocky Tarigan nai si pernah jumpa kami jah. Jadi, adi sidah jenda, ternyata banyak sekali manfaat yang bisa kita rasakan. Kalau bisa banyak manfaat kita rasakan, kenapa tidak kita berbagi? Enda me kira-kira salah sada dahin si ilakoken kami bas Jakarta Pusat. Makana gundari Jakarta Pusat sudah memikirkan langkah, tiga langkah ke depan. Engkapken kami lanai cakapken bagi si nai, bagi si nai lanai. Kami akan merubah paradigma cara berpikir bagaimana kita bisa berdampak ke depan. Sebab orang-orang tuanta nai enggo menunjukkan satu motivasi eksistensi yang luar biasa, gereja bertumbuh banyak di Pulau Jawa, dan malah sekarang sudah melebar ke Kalimantan, ke Bali, ras si debanna. Ya, makana pelayanan si enda me siarapken kami kari, tentuna kari melalui tim PI, nai enggo ketua tim PI enggo cukup banyak menyampaikan pemaparan-pemaparan aktivitas si lakoken, ya, enda kami tetap mendukung. Jadi tim PI enda pe betul-betul melalui pertuanta, Pertua Emeritus Bapa Rino, sudah menunjukkan banyak perkembangan. Harapken kami, totondu kerina khususna bas kam si lima runggun, man kami kerina ku Jakarta Pusat, gelah babandu kari bas toto, bas keluarga kerina pe, gelah pelayanan-pelayanan eksistensi si bagenda rupa pe banci terus lakoken kami, dibereken Dibata pemeteh, dibereken Dibata kesehatan, janah banci kita terus bersinergi. Janah harapen kami pagi, adi enggo pagi dat fasilitas enda, enggo banci pagi gunakenndu secara optimal, banci ka kita mungkin sharing PJJ pe. Sebab kami Rabu dan Kamis tetap wari PJJ. Mungkin banci kita je bertegur sapa. Mungkin banci kang pagi je silakoken tukar-menukar informasi bagi kuta Buluh Awar misalnya, terkenal dengan gula merahnya, gula arenna misalnya. Banci ka kita je, kai pe, exchange kita, saling bertukar. Jadi alu bagenda, kegiatan-kegiatan enda ola ngadi bage saja, tentuna harapken kami pagi pe, adi enggo pagi berjalan enda melalui majelis runggunndu, coba kari berekenndu piga-piga informasi pagi, man khususna adi la banci langsung ku kami atau melalui tim PI, gelah kuga kita berpikir ke depan untuk bisa meningkatkan pelayanan lebih optimal. Enda ngenca harapen kami sekali nari, harapen kami gelah gunaken kari fasilitas enda, janah banci kita sharing melalui fasilitas-fasilitas si enggo isehken kami. Salam man kerina anggota perpulungenta, gelar Tuhan ermulia i bas kai si ilakoken bas jam suari enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Jadi aku meriah kel ukurku banci itenahken i bas perjumpanta sendah arah ketua runggunta, kualoken informasi, cukup kuapresiasilah. Situhuna ndai aku agak demam sitik. Tapi puji Tuhan, kenca enggo megiken khotbah Pendeta Joyce, ras megiken percakapen-percakapenta, luar biasa. Idahndu sendiri enggo panasen aku, enggo ersehatna bagelah. Kekelengen Tuhan, khususna kam runggun GBKP Jakarta Pusat, kami moderamen situhuna nai-nai nari, moderamen periode-periode sebelumna pe, tentuna enggo merasakan uga partisipasi jemaat GBKP Jakarta Pusat terkait dengan dahin-dahin gerejanta secara sinodal. Sampai hari ini, ndai ikataken Abang Pertua Emeritus, pagi ya, 5 tahun ulang tahun Marturia Runggun GBKP Jakarta Pusat, 10 November, Hari Pahlawan. Janah nina, "Pagi kari jik mulih," nina ka. Jadi, enda cukup, adi kami ngidah, kuakap semakin banyak runggun-runggun, aku sangat setuju ndai kai si kataken Pertua Emeritusta, bahwa peran ber-PI enda adalah tugas semua yang mengabarkan Injil. Adi piga-piga ndai isingetken kerna detaser, enda jenda piga-piga aginta detaser, ya. Enggo piga kali ia memperpanjang, memperpanjang, la lulus-lulus misalna. Tapi kuakap enda pe menjadi refleksi man banta. Adi enggo 5 tahun usia tim PI Jakarta Pusat, mungkin banci mereken catatan-catatan tersendiri i bas pelayanan untuk masukan kepada sinode. Ntah salah kari analisangku, ntah salah kari analisangku, tapi dari pelayananndu si katakenndu ndai 10 ingan, 10 tempat, bahkan bukan hanya GBKP, ras banyak pengalamanndu ngidah detaser, ya, ntah salah analisangku, enda sentabi kal man agi-agi kami detaser pe jenda. Ternyata GBKP dari dulu, perkembangan jemaat, pertumbuhan jemaat secara signifikan adalah dilakukan oleh detaser, bukan pendeta. Sentabi aku man banta pendeta. Si inget detaser Joshua Tarigan. Masuk ia ku kuta-kuta, ntah piga ribu iperidiken, misal. Aku piga-piga ngerana ras detaser agi-aginta 4 tahun si lewat. Pada saat mereka menjadi detaser di Langkat, ada yang dibaptis dari agama lain. Tapi pada saat setelah dia menjadi pendeta, tidak ada lagi. Jadi kuakap enda, marilah ya, kuakap sebagai refleksi, masuk berekenlah Runggun Jakarta Pusat, dengan pengalamannya, evaluasi, bereken masuken man sinode. Gelah sicakapken kari bas sidang sinode enda. Gelah ola kari hanya dilihat detaser itu adalah tahapan untuk menjadi pendeta. Tapi apakah kita masih membutuhkan detaser yang kita lihat sangat signifikan untuk melakukan pelayanan? Aku sangat salut dan mengapresiasi kerina detaser, termasuk masa-masa COVID enda, detaser-detaserta si bas kuta melakukan pelayanan kunjungan lima kali sada wari Minggu e, melakukan kebaktian-kebaktian di rumah-rumah. Itu detaser. Tapi pendeta sangat kurang. Jadi apakah ada fenomena pada saat sudah menjadi pendeta, dia sudah menerima profesi yang sudah tidak perlu lagi perjuangan untuk melakukan pelayanan yang maksimal? Jadi, adi kin dibutuhkan ka kari misalna sada pelayanan detaser bas gerejanta yang bukan hanya untuk menjadi tahapan menjadi pendeta, kuakap enda berekenlah kari masuken. Pengalamanndu luar biasa. Ya, pengalaman tim PI Klasis, apa, Runggun Jakarta Pusat sangat luar biasa. Terkait dengan acaranta wari enda, man bandu abang kami ketua runggun, kenca kita ngerana, aku kuakap kin ndai laptop enda ibereken man runggun, e maka bayangenku, operatornya adalah pemuda gereja setempat yang akan dilatih. Tapi enda man detaser labo dalih. Kenca kita ngerana, aku enggo menghubungi ketua STEMIK. Ras mereka bersedia melatih 3 bulan untuk menjadi operator sampai mengelola multimedia yang bisa dimanfaatkan dari laptop. Enda enggo kucakapken ras ketua STEMIK. Mereka bersedia. Ras enda man bandu Klasis Sibolangit, sebelumna pe kami enggo mencoba, erkiteken isungkun temanta, mitranta Gereja Westfalia i Jerman, kai nge program kena nina. E maka isingetken kami, kami akan melatih 20 orang, akan menyekolahkan 20 orang pemuda di IT, sekolah IT untuk banci melakukan live streaming sampai dia selesai, dan dia akan bekerja di majelis-majelis jemaat. Jadi responna, labo soal nominal, labo soal angka duit penampatna, tapi idena sangat terterimasa. Di tengah-tengah COVID, wah, GBKP merespon dengan teologi yang berkembang menyikapi konteks yang sedang dihadapi. Jadi, puji Tuhan, ras enda nyambung. Klasis Sibolangit, dia mempunyai partner, mitra, ras Klasis Lubeke. Jadi, kai si tawarkenndu ndai, Abang Ketua Runggun? Mungkin icubaken klasis lebe menghubungi Lubeke, labo ateta mindo-mindo ku jah, tapi gagasen e menarik kel akap kalak ah. Janah banci ka arah kai si sehken kita, e ka menjadi programna, program UM misalna. Jadi kekelengen kami i Klasis Sibolangit, adi kin laptop e ipake detaser, ya detaserlah kari si latih. Jadi selama 3 bulan pelatihan dasar sampai dia bisa membuat film multimedia melalui laptop. Jadi enda, kami Moderamen ras klasis akan berkoordinasi kari untuk SDM-na. E maka bujur i bas fasilitas si berekenndu. Ras idah kami genduari, aku enggo ngerana-ngerana ras Pak Pendeta Paulus, Pendeta GKMI, Gereja Kristen Moria Indonesia. Ia pendeta i Malang, i Semarang. Dan program utamana adalah radio komunitas. Jadi apai kam teman-teman kami i Runggun Jakarta Pusat, ber-PI genduari nina, menurut Bapak Pendeta Paulus ndai, untuk melawat umat, radio sangat efektif nina. Jadi aku kubayangken, orang tuanta ntah teman-temanta i kuta-kuta la lit ia make, apa ya, HP digital, tapi radio kuta sejauh mana pe, kuta sepedalamen kai pe, banci ipake. Enggo komunikasiken kami untuk pelatihan operator, Gereja GKMI siap untuk bekerja sama dengan GBKP. Cuma fasilitasna, pemancar, aku kubayangken, adi lit Tiga Binanga, Dairi, Sinabun, Lau Baleng, lit pemancar radio, itu sangat efektif untuk mengabarkan Injil. Ya, untuk mengabarkan Injil. Dan menurut Pak Paulus, bukan hanya orang-orang Kristen, orang-orang yang lain minta didoakan melalui radio. Jadi kuakap enda banci sikembangken dalam strategi kita terus ngelakoken pekabaran Injil. Jadi enda si banci sehken kami, meriah kal ukur kami Moderamen, kam orang tua kami kerina, sehat-sehat kam, luar biasa partisipasi. Aku sangat terharu. Sebab i bas masa-masa sulit bagenda, ternyata masih kam kekelengen kami enggo mencoba terus-menerus ndahiken dahin Tuhan arah gerejanta GBKP. Dibata si masu-masu kam. Bujur.